pulang. Duduk deh, Be. Duduk deh. Ah. Abang kemana aja nih ya? Katanya cuma 3 hari mau jualan di pasar kabupaten. Ini hampir seminggu nih, Be. Maklum, banyak bisnis Babe yang belum kelar. Babe mau minum? Ah, ini. Walaupun anak paling kecil, tapi memiliki hati paling besar. Dia tahu babenya capek, pulang mau dibikinin minum. Babe kasih hadiah. Ini jepitan rambut Babe dapat dari pedagang yang dari Cina. Tadi itu dia duitnya dicuri. Terus Babe bantuin. Babe dikasih jepitan rambut ini deh. Sekarang jepitan rambut ini buat Putu. Karena Putu udah baik sama Babe. Alah, cuman jepitan rambut doang. Eh, tut, tut, tut. Ini bukan jepitan rambut biasa. Ini itu jepitan rambut ajaib. Coba, Meme cium. Pasti jepitan rambut ini bakalan bersinar. Aduh. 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 Iya, dikira emang anaknya Putu doang kali. Ayah juga heran kenapa sih Inya sama Babe kayaknya nggak adil banget sama kita. Kita kurang apa sih? Mungkin karena dia anak bungsu, kita tuh harus ngalah. Harusnya aku dong anak yang paling tua yang harus dimanja. Aku tuh anak yang lebih cantik. Udah nggak usah halu, cuma dia yang paling disayang. Ini apaan tuh? Tuh burung hitam banget. Biasa aja ya, nggak usah jijik sama yang hitam-hitam. Silakan, silakan, silakan. Nah, di sini sumbernya. Makhluk-makhluk astral itu sedang berkumpul di ruangan ini. Ada sesuatu yang bapak dan anak bapak makan mengandung unsur-unsur gaib. Karena itu anak bapak sakit. Makan opo ya? Ruangan ini dipenuhi aura negatif dan mistis. Suara apa itu? Itu suara pembantu saya dari dapur. Makhluk astral itu sedang menyerang pembantu tuan di dapur. Ada penampakan di dapur? Ada kecoa tuan, tuan kan tahu saya paling geli sama kecoa. Bang Garam, tolong usir kecoanya dong. Oh, jadi nggak ada makhluk halus ya? Kelly, Keko, udah tega banget sih ninggalin Nya sama 3 cucu. Harusnya yang duluan menghadapnya itu Nya. Secara kan Nya lebih tua dari lu pada. Meninggal itu bukan masalah siapa yang lebih tua, tapi itu takdir siapa yang mesti duluan. Siapa yang kasih makan kita? Kan ada nenek. Siapa yang cuci baju kita? Kan ada nenek. Siapa yang mandiin ayah? Anak lu mau mandi-mandi aja sendiri. Pakai dimandiin emang lu orok. Yang penting kita semua kudu prihatin nih. Dan lu juga nih bertiga. Pada akur deh. Biar Nya sama babe lu di surga pada tenang, ya. Udah, lu pada jangan nangis terus. Nanti Nya sama babe lu jadi sedih. Mendingan sekarang lu tuh berdua senyum walaupun fake. Biar Nya sama babe lu ngiranya lu tuh kagak ada beban. Kita ini kan tetanggaan. Insya Allah kakek bakal ngejagain lu semua. Aku juga bakal jagain Meme. Emangnya sendal di masjid dijagain. Atuh kok julid begitu? Ini orang niatnya baik malah dijulitin. Niat baik karena kakek Dava suka sama nenek kan. Si Aryo suka sama Meme. Saya siapa yang suka? Hah? Siapa yang jagain? Ntar lu dijagain sama kuncen. Yaudah, yuk kita pulang ya. Kita doain nih. Aku mau ikut sendal sama Babe. Udah. Jangan terlalu didramatisir, nanti durasinya kepanjangan. Udah yuk kita balik yuk. Yuk. Untung arwah aing nggak terbang. Cepat bayar utangnya. Apa ayah suta rumah ini? Lah, kan yang punya utang almarhum anak ayah si Kelly. Ngapa jadi nyita rumah ayah? Itu kan anak nenek juga. Berarti keluarga nenek dong. Jadi nenek harus bayar bunganya dulu. Bunga? Bunga apaan nih? Anak kecil, kalau nggak ngerti nggak usah ikut komentar deh. No lihat no, lu lihat no. Lu sama golok masih gedean golok. Nggak ada yang boleh nyolot di sini kecuali kita berdua. Lagian datang tuh ngomongnya baik-baik. Ini mah main bentak-bentak aja. Emang peran aneh antagonis, jadi aneh harus marah-marah. Kalau protagonis baru aneh ngomongnya baik-baik. Ngerti? Ente perannya apa? Aye tuh perannya si manis. Si manis jembatan Ancol. Setan dong. Kalau cuman mau nyela aye, minggat lu dari sini. Kita berdua minggat kalau utang udah dibayar. Bayar pakai apaan? Bayar pakai daki aye mau. Wah, kesabaran gua udah habis nih. Abi, geledah rumahnya. Apa aja yang ada, diangkat aja, ambil aja, ambil. Kalau mau masuk, lekain dulu mayat dia. Wah, aku. Kalau ente mau masuk, aye teriakin. Maling! Jangan. Bos, ada maling! Oke, kalau gitu, ayah kasih 3 hari buat bayar utang. Kalau belum dibayar juga, ayah kasih 4 hari. Bagus. Kalau belum dibayar juga, ayah kasih 5 hari. Bos, kelamaan bos. Ntar kapan ngasih duitnya? Ya udah, ayah pergi dulu. Assalamualaikum. Salah. Lewat situ bos. Ah, lu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cempa, tunggu. Ya Allah, Cempa, tungguin. Cempa malu, Nek. Cempa marah. Masa Cempa dituduh maling? Nenek juga kagak percaya. Ini pasti Cempa lagi difitnah. Siapa yang jahat kayak gitu, Nek? Salah apa, Cempa? Udah sabar. Ini ujian, Neneng. Cempa, kamu kenapa? Cempa lagi kena musibah, dituduh mencuri. Wah, siapa nih yang berani-berani ngenuduh anak yang sebaik ini, secantik, sesoleh ini? Wah, kok kayak gini? Ada pantun mengatakan, biar nambah pahala kita zakat. Wah, Neng, kasih tau ke Abang Nopal siapa yang nuduh, biar Abang sikat. Mana-mana. Udah nggak usah dipermasalahin. Kita juga tahu kebenarannya. Iya deh, kalau gitu sekarang Nenek sama Cempa mau kemana? Kemana? Rumah udah disita sama Bang Nasar. Sama kambing-kambing kita juga tuh. Aha, yaudah, gimana kalau kita sekarang ke rumah Kong Dapa aja? Kita ngasuh di situ, oke? Yuk, yuk. Wah, mantap juga tuh perhiasan. Semuanya berapa ya? Dia 5 juta aja. Hah? Mana GP 5 juta? Perhiasan nyolong jangan disamain sama harga perhiasan yang di toko. Ini aja udah setengah harganya. Coba kalau di TKP-nya langsung, bisa 10 juta nih semua. Sotoy lu. Lu kan nggak punya perhiasan mahal, jadi jangan so tahu. Ada transaksi yang nggak bener nih kayaknya nih. Mesti dipoto nih. Jualnya ke abang juga kan? Jangan murah-murah banget apa bang? Udah, kasih 2,5 juta aja, biar jadi sama bos. 2,5 juta itu duit semua, Pok. Campur sama pasir. Duit semua lah. Kasih aja, Pok. Udah anak kecil diem ah. 4 juta dah. Iya. Cempa, Nenek Umi. Hah? Tunggu. Nih, ayah punya sesuatu tuh. Lihat, yang udah kepinah Cempa tuh. Hah? Ya Allah. Beneran. Kalian, sini. Belinda habis dari mana? Abis nemenin Fatu jajan mie ayam. Gimana mie ayamnya? Enak gak? Gimana tuh, enak gak? Kurang enak, mie ayamnya nggak ada ayamnya. Hah? Gak pakai ayam? Pakai apaan dong? Pakai baju. Ngaku aja. Kalian nyuri perhiasan Jessica kan? Enggak. Ini pasti nenek-nenek ini yang udah ngehasut Tuan Aye. Bilang aja lu suka kan sama Tuan Aye. Jadi lu pengen nyingkirin Aye biar lu nggak ada saingan kan? Hei garpu somai! Yang tengahnya garpunya dipatahin. Gue dari tadi tahan-tahan emosi nih ya sama lu ya. Hah? Lu kan yang ngajarin cucu-cucu gue nyolong. Atas dasar apa nuduh Aye sekeji itu? Awas, kasih tahu. Nih, ente transaksi apa nih sama nih orang? Ya ampun. Kena paparazi deh. Aku gak ikut-ikut, aku masih bolos. Begini pembalasan lu ke gue, Linda. Udah dibayar mahal, masih nyolong aja. Aye diajak dia kek. Aye tuh kayak hipnotis gitu. Jangan nyalain Aye doang lu. Ikut tanggung jawab. Mereka kan baru tinggal di sini. Mana tahu saya nyimpan perhiasan kecuali Bibi. Jadi kalian udah fitnah aku. Yang kalian lakuin itu jahat. Maaf ya, Nek. Cempa Aye udah kebujuk rayuan setan. Maafin Meme, Nek. Meme masih polos. Fatu, Meme, kakek maafin. Tapi kamu, Linda, get to the out. Get out. Kalau enggak, saya masukin penjara. Kembaliin perhiasan yang kamu udah curi. Ya udah deh, tebus lagi aja ya perhiasannya ya. Tapi Aye jangan dimasukin bui. Lu sana. Akhirnya sekarang udah jelas persoalannya. Yaudah, kalau kayak gitu kita ucapin alhamdulillah.